Dushimira ibikorwa biriko biragenda aha. Twari twaje kuraba yuko iyo shwagara yashitse ku kivi kandi yuko iriko irakoreshwa neza. Dusanze rero Adisco yarashoboye kuyironka kandi irayabashikiriza. Ubu rero hasigaye kubona yuko rero gene umuntu yoyikoresha neza. Ni n'akaryo keza kugira ngo dushimire n'abasanzwe bajejwe intwaro, kuko turabona yuko bashoboye guhimiriza kudufasha gufasha abahinga basanzwe bakorera muri kino gisata kugira ngo abenegihugu bose bashobore kwitabira ivyo bikorwa. Mu ndimiro zacu ishirahamwe IFDC ritarabitwigisha ntivyari bimeze neza, ariko ubu kuva aho ribitwigishirije bimeze neza, ntiworaba, ibigori bihari biratagase cane kabisa, vyarakunze cane. Ndabona ko umwimbu uhari usumbirije uwo wari uhari IFDC itarabitwigisha. IFDC ndayikengurukiye cane ko ku nyigisho iduhaye yo gukoresha ishwagara ku mutumba wa Mutobo. Ndabakengurukiye cane nshimitse gose, n'abandi muze mukomeze kubibakorera. Murakoze. Ishwagara abenegihugu b'Ikabare basanzwe bayikoresha, ariko sinovuga ko bose bari bazi kuyikoresha ku rugero rubereye, kuko turiko turayishiramwo hari abatangaye bibaza yuko aho twapimye hatoshobora gukwirwa umufuko umwe w'ishwagara, ariko abenegihugu b'Ikabarore barazi gukoresha ishwagara, kiretse ako koba kacamwo ugasanga ntibazi kuyikoresha nk'uko abahinga babitegeka. Ariko kandi murumva yuko bivana no mu rurazi uba uri mw'iyosi, ariho uheza ugashiramwo ishwagara ingana gutya canke ingana gutya gutyo, usanga abanyagihugu batari babitahukiwe cane kubera yuko turya twuma two gupima urugero rwo mu rurazi batadufise, tutagwiriye cane, ariko bari basanzwe babizi.